Idi, Pak, ko engka tosi beneta napuji tuli mannenna mannoko. Jappingeng tosi salawa, aganna ijappi. Pas timunna, bacangengngi salawa timunna. Narekko matinroi matu, Pak, mammuare barakka salawa, Puang. Iye beneku de napuji namannoko sala. De'na napuji nennaki ka, Puang. Mammuare barakka salawa, insyaallah mangaji massikkiri mani beneku. De'na napuji mannoko maggosip dan lain sebagainya. Allahumma salli wa sallim barik alaih. Seppungeng toni ku timunna, Pak. Ada yang bertanya, "Ustaz, kenapa laki-laki tadi harus matanya yang ditiupkan?" Tapi ternyata mape nengka matanna uranewe. Mohon maaf, Pak, pada-padaki urane, pada-padaki tumane. Yero idi tumanewe, mape nengka matanna onna ibacangeng salawa. Ternyata, Pak, sumber dosa paling banyak laki-laki itu adalah dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana ala hubbillahi wa hubbi rasulihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala rahmatil muhdati sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yang terhormat Bapak Camat Patampanua atau pejabat yang mewakili beliau, yang kami hormati Ketua Baznas atau pengurus komisaris yang mewakili beliau, yang kami hormati Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Patampanua atau pejabat yang mewakili, yang kami hormati Lurah, Kepala Desa yang sempat hadir, yang kami hormati TNI Polri, yang kami hormati pengurus masjid, Bapak Imam, ibu-ibu BKMT, Majelis Taklim, para tamu undangan, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh perempuan, tokoh pemuda, toko pulsa, toko campurang, toko bangunang. Yang jelas, uhormati manekki, upakalebbi, upakaraja manekki. Insya Allah, mudah-mudahan tuli engka manekki rimase ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, tosukkuru mappoji lo ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala. To pada engka maneng siolong-polong, sipaddagaraga, sisompu rennu untuk laksanakan iyarega peringati ajajiangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyena bukti makkeda maladdeki ro mappoji lo ri Nabitta. Mudah-mudahan iye pappojitta iye, apa yang kita korbankan, sokko tello'ta tatiwi lo mai, bahkan lisuki engkasi tatiwi, insya Allah, mudah-mudahan engka to matu itiwi boko temmawari naweddingngi ipake pakeang salama, salama ri lino, insya Allah salama ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin. Salawat nennia pappassalama massalo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh sebelumnya, iyaro Nabitta narampe ri laleng seddi haddese'na makkeda, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lo ri iya, insya Allah engkani tu lolongeng syafaatku. Mudah-mudahan idi maneng naiya ummatna, insya Allah lolongeng syafaat, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sining tomatoa malebbikku, fuang-fuang malebbikku, sulessurekku maneng. Tanpa menyebut pangkat jabatan, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat saya kepada Bapak Ibu sekalian. Tentunya tujuan kita ke sini, Bapak Ibu, De'gaga laiyakkattai sangadinna meloki lolongeng pammasena Puang Allahu Ta'ala. Betul? De'gaga yakkattai bahwa kita ingin mencari ridhanya Allah. De'gaga laiyakkattai sangadinna meloki mala hikmana ceramata iye wennie, insya Allah. Bahkan ada filosofi, iyaro sokko tello'ta tabawai lisu, itettengngi nasaba lima abiota. Terus aga itettengngi untuk lima atautta? Iyanaritu ceramana matu Pak Ustaz. Iye sebelah kirie sokko tello'ta, engka yaseng makkeda mawari, betul? Tapi iye itettengnge lisu ceramana Pak Ustaz, insya Allah boko temmawari, bahkan sepanjang masa wedding ipake mancaji sulo ri atuo-tuongetta, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebelum saya lanjut, meloka makkutana, akkattata pammasega talolongeng melo tasappa ataukah sokko tello melo talolongeng? Ha, pammase. Engka tau mette dua-duana. Ya. Oke, kalau dua-duanya. Kalau dua-duanya, narekko de'ga talolongeng, akan ada kekecewaan. Toh? Tapi kalau pammase tasappa, de' talolongeng tello, de'ga kekecewaan, nasaba lolongengngi boko temmawari. Alhamdulillah. Nah, jadi saya ulangi, pammasega tujuan utamata atau sokko tello? Pammase. Ya, monripi mati ite di. Ya, mudah-mudahan de'ga kecewa. Apa engka maneng nawita ko yolota tue. Bahkan burai monri wita ri saliweng cappu manenni. Ya. Tadi saya bertanya sama anak-anak di depan, "Di mana tempat maulid, Nak? Mana masjidnya di sini?" Na bilang, "Ada di dalam, Pak Ustaz. Tapi selesai mi maulid." Eh? Apa maksudta selesai mi maulid? "Anu, Ustaz, selesai mi tadi." Ternyata engka manenni ro tello, na nakatenni fole maddappa, nappa lena lisu. Kadaka makanja to iya nana iye. Tapi makessing makkuaro. Akhirnya, de'naga maladde marukka. De'naga marema. Ya, taimmi to marema. Tapi masiriki tu narekko idi to matuai marema mufi na macceramani ustaz e. Jadi makkeda onna MC ta, tengkalinga makessingi, mamuare engka boko temmawari tabawa lisu, tanniami boko mawari. Nasaba iyatu maneng boko mawari maneng iyatu. Betul? Tapi de'na mawari, iyanaritu hikmah ceramah yang akan kita ambil pada malam ini. Sining tomatoa malebbiku, puang-puang malebbiku, sulessurekku maneng. Tentu iyaro yasengnge mammoli meloki buktikangngi pappojitta lao ri Nabitta. Iyaro Nabitta tomatoa malebbiku, narampe ri laleng seddie riwaya, "Man ahabba syai'an aksara zikrihi." Nigi-nigi mappoji ri sewwa-sewwae, maka engkanitu tuli narampe-narampe madeceng. Ibu, tafoji lakkaitta? Alhamdulillah. Tafoji nokoi? Iya gare. Jujurna lagi. Ya. Tafoji lakkaitta, tarampe madecengngi ri laleng parlilungetta. Eh, Fuang, masei kasi lakkekku. Elengngi adisingeng, lo sappa dalle hallala, mammuare melengngi dalle mallongi-longi mabbarakka, Fuang. Insya Allah salama lettu bolae. Begitu caranya cinta pada suami. Makkumutoro idi, Pak. Mappojiki lo ri beneta. Tafoji maneng moro beneta, Pak? Madodo seddi di. Meragukan. Yakko tafoji beneta, sebut juga namanya dalam doa. Eh, Fuang, mamuare beneku melengngi asabbarakeng, didi kasi wija-wijakku ko bolae. Mancaji mar'atus salehah, makkunrai wanita-wanita salehah. Insya Allah. Mamuare beneku, Fuang. Tennapodo makkura-kura toni noko'na ko lettu ka bolae. Ya, de' namarigaga. Itu doa semuanya. Alhamdulillah. Itu bukti cinta kepada Rasulullah, irampe madeceng toi Nabitta. Pekkogi carana? Pamegai salawat-salawata. Karena salawat itu okkoniro sebenarna paggoncinna, salah siddi paggoncinna talolongengngi pammasewe, narekko to padangka maneng massalawa lo ri Nabitta. Narampe riale Nabitta ri laleng seddi haddese'na. Aga naseng Nabitta? "Man shalla alayya wahidan, sallallahu alaiha biha asyran." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya naseng Nabitta, wekka siseng bawang. Ya. Aga naseng Nabitta? Engkanitu Puang Allah Ta'ala massalawa lao ridi wekka 10. Coba bayangkan Bapak Ibu, 1 dibanding 10. Siddi salawatta, 10 Puang Allah Ta'ala salawatna lao ridi. Aga iyaro salawatna Puang Allah Ta'ala lao ridi? Tania appalang. Ko massempajaki appalang talolongeng, betul? Mangajiki appalang talolongeng. Massalawa'ki lao ri Nabitta, tadi hadisnya Nabi ini, ternyata siddi salawatta 10 pammasena Fuangnge nelekki. Alhamdulillah. 10 salawatta 100 pammasena Fuang Allah Ta'ala nelekki. 100 salawatta 1000 pammasena Fuang Allah Ta'ala nelekki. Coba nih. Berarti gampang mi lolongeng yasengnge pammase. Tapi tabe tomatoa malebbiku, puang-puang malebbiku, sulessurekku maneng. Mabbicaraki pammase, akkalebarakenna pada muto yasengnge buah. Contoh, buah loka. Loka ga yasengnge idi koe? Loka atau otti? Otti. Ye hebatna koe Bentengnge, hebatna pa nisseng mabbasa Ogie, nisseng bahasaku. Tapi iya de wissengngi bahasata. Nasaba lettu tu bahasana tauwe koe. Ha? Pattinjo te. Ha, mangandi. Ya, jadi ternyata pammasewe pada akkalebarakenna buah. Angga'ni buah loka. Iyaro ko loki manre buah loka, ko tudang-tudangmi ko bolae, de ta berusaha. Talolongeng ga kira-kira? Pasti tidak, betul? De talolongeng narekko de ta berusaha. Makkumutoro yasengnge pammase, berusaha pa tauwe. Iyaro lokae, loki manre loka, loki pasae sappa, loki melli, ataukah mattanekki riale loka, sarekkuammengngi engka talolongeng matu buana. Makkumutoro yasengnge pammase, mattanengngi makkekue, massempajangngi makkasue, pessu sekke'na waramparatta, pessu sekke'na hasil panen padita, supaya engka iyaro pammasewe pole, maka keluarkan zakatnya harta kita. Ya, alhamdulillah, tadi Pak Lurah menyampaikan ternyata ada sudah UPZ, unit pengumpulan zakat di kelurahan. Nanti kelurahan menyalurkan langsung ke Baznas dari umat untuk umat. Iyaro akessingenna. Jadi isappa pa pammasewe. Oh, pekkogi carane nalolongeng pammase, purai mappaneng. Bahkan 600 lebih, bahkan 700 kilo lebih, sudah mencapai nisab, de napessui sekke'na, berarti aja tacapai makkedangki pammasewe pole, engka hakna tauwe de tapessui. Makanya insya Allah dengan hadirnya Baznas untuk umat, dari umat untuk umat, bahkan alhamdulillah, yitauna langsung disalurkan kepada warga masyarakat di sini. Alhamdulillah. Bahkan tadi saya dengar juga untuk menyalurkan kepada guru-guru pangaji. Alhamdulillah, ini suatu yang luar biasa. Karena iyaro doi'e untuk idi maneng muto. Ko makessingngi sekke'na tauwe ko Indonesia, insya Allah de'na gaje to kasi-asi. Kalau bagus semua penyalurannya, termasuk muzakki, orang-orang yang berzakat dengan baik, nissengngi alena. Nasaba, bayangkanni Bapak Ibu, 25 sebbu itu kalau 1 jutaan misalkan, dikali ratusan juta siaga memenni, dikali miliaran, na de' gaga ko Penrangi. Narekko melo i sappa-sappa, to sogi-sogi'na misalkan, paling cedde pasti yase'na miliarangnge doi'na. Ko iyaro melo napessu, insya Allah isalurkani sibawa to kasi-asie, to peddi'e, maka akan tersenyum bahagia. Okko toniro insya Allah talolongeng pammasena Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah. Nasaba isappa mettopa tu. Bahkan Nabitta narampe Puang Allah Ta'ala ri laleng Akorang malebbi'na, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De' yutusuko Muhammad sangadinna pammase ri sininna alangnge. Jadi iyaro Nabitta mancajini pammase ri sininna alangnge. Sudah ditunjuk, didaulat oleh Allah, makkeda iko Muhammad, pammase ri sininna alangnge. Engka to melo upalebbangengngi iye, makkeda iyaro pammasewe ternyata engkani ko Nabitta. Alhamdulillah, barakka'na pammasena Puang Allah Ta'ala, napaturung yarega nutusu Nabitta Muhammad ri lebo'na iye linoe. To fadangka manenna makessikki beribadah. Makanja'ni assisumpung lolota. Di zaman jahiliyah, iyaro makkunraie dikubur hidup-hidup narekko engka anana makkunrai jaji. Bayangkan, Ibu, saya rasa Pak Camat, Pak Baznas, semuanya, BKP RMI, semuanya kita tidak akan hadir di dunia ini narekko setiap makkunrai jaji ilemme tuo-tuo. Maka iyena tanda terima kasitta ko Nabitta, nassabari to fadangka maneng tuo, to fadangka maneng nikmati beribadah, nikmati sappa dalle hallala, itu barakka pammasena Nabitta, karena sudah didaulat oleh Allah. Makanya Bapak Ibu, narekko meloki mappigau jama-jamang, supaya mabbarakkai jama-jamatta, aja tallupai massalawa nennia mabbere selleng ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekkogi carana mabbere selleng ko Nabitta? Saya mendapatkan ijazah am. Ijazah am itu adalah ijazah umum. Engka pagguruki, nigi-nigi tau melo amalkan, insya Allah mabbarakka. Idi paggalungnge melo tataneng galutta. Namo de namega kutu alu-aluna. De, namo de namega rufa-rufanna kutu meloki mappammula mattaneng misalkan. Assalawa'ni ko Nabitta, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih, nappaki mabbere selleng. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Tafalani, Bu? Ibu? Tafalani? Oke. Idi, Pak, tafalani unnaro? Ko de tafalai, sappai asenna channelna ye. Nah, nappa tanontong, jangan lupa like, subscribe, dan komen di channelnya semua ini. Nah, ternyata okkoiro pale. Ternyata ko melo mabbarakka, contoh di pabbalu'e, tabukkai dangkangatta balu'ta. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Mudah-mudahan barakka'na salawatta namaseki Puangnge, maega pappidalle, mega do pole pangellitta. Nasaba engka iyaronna mappermisiki to mappunnai pammase. Contoh, Bapak Ibu pasti pernah dengarkan ini, ada-adanna to riolota. Bahkan saya pernah, Bapak Ibu, ke Kendari lewat jalur darat. Siare podangnga makkeda, "Tabenna, iyaro ko lokko jokka mabela koro, engka matu ko tu daerah, aja mallupai makklakson." Coba ni, nafodangngi. Pa biasa tu naseng te ko tu runtu ulu tau ga aga anu makalallai. Biasa naseng macet baka soro otona. Iya. Ini ada banyak yang sampaikan. Bahkan engka podangngi, pokokna siddie kampong melo mujokkai, abbere sellekko. Cocok muto iyaro. Tapi sebenarna narekko ipahangngi, menreki otota, abbere sellenni ko Nabitta, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Salama'ki, rimaseki, mallulisu, insya Allah, iyanatu pammase battoa nilekki Puangnge. Jadi aja tacapa iyaro. Salawai siba bere sellengnge. Nah, alhamdulillah, narekko purani mabbere selleng ko Nabitta, iyaro pakkonronna maneng matu koro onrong kampongnge, tundu'ni ko idi nasaba purani mappermisi to mappunnai pammase. Niga iyaro? Alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro, Pak, Bu, pamegai. Untuk itu saya mengajak semalam ini dulu bersolawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Purani ona napimping alena panitiata, tidak apa-apa saya pimpin lagi untuk bersolawat. Alal kafi salatullah, ala syafi salamullah, bimuhyiddin khallisna minal balwa ya Allah. Semua. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ibadallah, rijalallah, agisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahza bi fadlillah. Salatullah ala Taha lillah, salatullah ala Yasin Habib. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah. Salatullah, mullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin, ala Yasin. Masya Allah. Insya Allah turu barakka pammase ri wanuata. Amin. Bahkan barakka'na salawa'e, Bapak Ibu, niat-nia'e bawang nonroi. Agi-agi taniakeng, narekko de'pa natercapai hajja'ta, pamegai salawa'ta. Insya Allah. Saya sudah banyak membuktikan barakka'na salawa'e. Ya, kalau melo icarita malampe agagae. Intinya, Pak Bu, insya Allah mabbarakka. Engka wijatta contoh idi, engka anak darata lettu makkekkue de'na tabbukka parukkusenna. Suroi pamegai salawa'na. Niat-niakengngi khusus. Ya. De'na tabbukka, belum ada jodohnya misalkan. Perbanyak salawat. Bahkan idi, Ibu, wedding, idi, Pak, wedding, salawat khusus untuk supaya lolongengngi jodoh anakta, insya Allah mabbarakka. Mudah-mudahan kongka naletturi na de'na metta nabotting. Iya, insya Allah. Bahkan tabe, Ibu. Ibu. Engka to ye melo upalebbangengngi, bisa diamalkan. Iyaro idi, Ibu, kongka lakketta napojika mata-mata. Nah, pakkada tungka urane napoji mite janda tattongkangi bulu matanna seksi-seksi e. Ibu, kongka lakketta ka mata-mata, bacangengngi matu salawat matanna ko matinroi. Nah, iya betul. Niat-niat bawang. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Iyaro sininna jama-jamangnge, sininna gau-gau'e ipammulai nasaba niat. Agi-agi taniakeng, iyatona tu talolongeng, taniakengngi, insyaallah Puang, mammuare barakka salawat, iye lakkekku de'na nakamata-mata, pakadang ka lakkai Puang, pura kamata-mata, lele katama-tama, akhirnya kateme-teme. Kada tungka makkoro. Oh Puang, mammuare barakka salawat, iye lakkekku dega paling macantik nita makkunrai ko lino sangadinna iya bawa benena. Allahumma salli wa sallim barik alaih. Seppungenni ko matanna. Tapi janganki terlalu keras. Iye, contoh mi, Bu. Apa moto tu lakketta. Ya. Boleh dicoba. Atau ke pagi hari kita bikinkan kopi, salawat. Allahumma salli wa sallim barik. Sambil digaruk kopinya sesuai arah tawaf. Bacakan, Allahumma salli sallim barik, Allahumma salli sallim barik. Wekka pitu to? Niakengngi ko mammuare iye engkani lakkekku, terutama ku kopi bolong, niakeng memenni, mammuare sini makkunrai nita lakkekku mabolong maneng nita tappana. Ya. Tapi iyemi ko naruntu lakkai macca to, mammuare iye cenninna kopi mappada maneng ro cenninna wita makkunrai. Oh, nasessaki to. Iya, iyaro salawat barakka pasti, insyaallah. Tapi tidak adil narekko makkunraiemi, narekko tu benewemi ipagguru. Makessing tokong to manewe ipagguru toye. Mudah-mudahan insyaallah mabbarakka, Pak. Bapak. Pak. Bapak. Iya, aja mo tamacai di, santai. Idi, Pak, ko engka tosi beneta napuji tuli mannenna mannoko. Jappingeng tosi salawa, aganna ijappi. Pas timunna, bacangengngi salawa timunna. Narekko matinroi matu, Pak, mammuare barakka salawa, Puang. Iye beneku de napoji namannoko sala. De napoji nennaki ka, Puang. Mammuare barakka salawa, insyaallah mangaji massikkiri mani beneku. De napoji mannoko maggosip dan lain sebagainya. Allahumma salli wa sallim barik alaih. Seppungeng toni ku timunna, Pak. Mudah-mudahan mabbarakka, insyaallah. Ada yang bertanya, "Ustaz, kenapa laki-laki tadi harus matanya yang ditiupkan?" Sebenarnya tidak harus. Tapi ternyata mape nengka matanna uranewe. Mohon maaf, Pak, pada-padaki urane, pada-padaki tumane. Yero idi tumanewe, mape nengka matanna onna ibacangeng salawa. Ternyata, Pak, sumber dosa paling banyak laki-laki itu adalah dari, menengka idi mette makkunraie. Dari mana, Pak, sumber dosata paling banyak? Aja na tamunafe je, pau bawanni dari mata. Tidak bisa ini, Pak. Kita tidak bisa terhindar dari ini dosa matata ini. Engka labe. Makkedai haddese, makkeda, "Ustaz, ko labe, Ustaz, saya kira nikmat, dalle." Iya, kalau misalkan labe yolota, tapi kapan ipatiro ipakkita makkoe, taniana dalle iya tu dosana. Iya, Pak. Ini sumber dosata kita ini. Bahkan kadang kita mau tidur, kita siapa yang kanu makalalai. Oh, subhanallah. Contoh dibuka ceramah Bugis Doktor Abdul Latif. Akhirnya ada iklan setengah telanjang. Makkeda bapak e, "Aja jolo umpalari tu, makessi-kessi wita e." Ero matae makkasolang. Ini mata, Pak. Ko makkedaki idi ha ustaz, de magaro tapoji anu makkuaro. Belum tentu. Ustaz juga manusia. Betul, Pak? Iya, tapi kalau dalam keadaan darurat, elo niagi. Contoh, sare soloka Juppandang. Macet ku Petterani di lampu merah. Mega massulara jongkoro. Ya, aga nasengnge ke massulara ponco di? Ya. Massulara ponco, makkunrai seksi. Iya, sementara bawaki oto. Madeceng yolota. Apakah saya harus memejamkan mata maka pedde makkue? De tona nacocok. Nasaba selesai gammai matu mace, nakelassongi kita we monri. Jadi terpaksa mani tanga-tanga to mani makkena sekali-kali ki makkue apa loni yagi engka ko yolota. Iya, nasaba pae mubasir tu ustaz ko ditanggai. Astagfirullahalazim. Iya, maka mata ini, Pak, harus dijaga. Aja tamakkeda, "Ustaz, de ufoja nu makkotia matoana." Mo maddampeng-dampeng adi. Aja tacapai makkeda matoa di de tafoji. Nasaba engka istilahna anak mudae, kadang engka tu tomatoa Manado. Aga yaseng Manado? Aja tatersinggung to Manado ya. Iyaro Manado matoa mani namaega kedo. Kada tu engka to matoa, matoa mani namaega kedo. Fade matoa, fade naganrusu majjoge ko TikTok e. Naganrusu kasi ko Facebook e, sembarang napigau. Napertontonkan auratnya, padahal matoani. Ya. De'gaga istilah matoa malolo, tetap ditutup auratta, Ibu, karena matanya laki-laki di sinilah kita sumber dosata paling banyak. Hati-hati dengan Manado. Bahkan ada kadang tomatoa pade macoa, pade mancaji STNK. Aga iyaro STNK? Sudah tua, nakal kembali. Bahkan kadang ada juga Portugal. Aga siaseng Portugal? Kelompok orang tua gatal. De'gaga STNK Portugal Manado ipasiruntu maneng iyaro, de'ga masolang abbanuatta. Masolang kampongnge. Makanya ini mata dijaga. Perempuan ke mana pun berada, tutup auratta, Ibu. Tidak ada istilah tua. Pokoknya, narekko balle gani anakta, ajarkan tutup auratnya anak gadista. Maega makkukkae nanae, loi massikola, rape jilbabna, lisu massikola, de wissengi kege nataro jilbabna. Banyak, Pak. Makanya inilah tujuan dan fungsinya kita bermaulid, supaya engka bokong oleh-oleh tabawa lisu. Insya Allah. Nah, Engka to makkutana, "Mapatosi pale Ustaz, iyaro makkunraie timunna ibacangeng salawa?" Ternyata, Ibu, Ibu, ternyata sumber dosa paling banyak perempuan itu adalah dari, macca manemmo paui. Nasadari manemmoro alena. Sumber dosanya perempuan paling banyak dari mulut. Engkana to labo, to malebba dacculinna Yesu ricarita. Sipulung-pulungngi matu nang to masebbu seddena Yesu ro to masebbungngi carita. Sampai-sampai nakebbi bestinna, "Besti, besti, sebbunna mona kalipanna iyaro. Pada ko siminggu de nadio." Maneng ka iyaro ricarita maneng. Contoh, ini contoh. Meskipun kenyataannya bukan ini yang terjadi. Tapi kadang itu, Pak, yang terjadi ini, anu cedde'mi matu ko siruntuni dua tellu padanna, oh, de gaga, lari caritae. Betul atau tidak, Ibu? Maccapo je makkeda betul. De nasadari. Ibu, saya maklumi itu perempuan kalau banyak bicara, biasa sembarang nafuada. Saya maklumi itu, Pak. Kenapa, Pak? Dalam ilmu linguistik, ilmu bahasa, ya, mohon maaf, saya S1, S2 sampai S3, pendidikan saya bahasa, khusus bahasa Arab. Kita belajar psikolinguistik, kita belajar ilmu linguistik. Dalam penelitian, Pak, ternyata perempuan itu harus keluar dari mulutnya sehari semalam 20.000 kata. 20.000 metopa kata. Paling maksimal, minimal 16.000. Narekko uranewe, Pak, 7.000 mi, Pak. Sisala mettoi, 7.000, 20.000 muhambang. Mabela metto sisalana. Ibu, makanya tu idi makkunrai, ko de'na messu 20.000 kata, Pak, namo matinro matu kada mannoko to. Iye, mengigau, mengigau. Engka tu kada tu matinro na mengigau, iya anu manu, makkumetto iyero, oh, de gaga. Nasaba de'na messu kasi 16.000 kata. Makanya ibu perbanyak baca Al-Quran ta supaya keluar itu 20.000 kata, perbanyak zikir ta, salawat ta. Termasuk bapak-bapak juga, supaya 7.000 itu keluar, de'na nasembarang carita. Ya. Narekko taissenni, Pak, Bapak, ko taissenni makkeda makkunraie 20.000 kata harus keluar dari mulutnya. Makanya, Pak, ye mappunnai bene magala mannoko beneta, narekko mannokoi, Pak, tengkalinga bawanni. Magi nengka engkalinga bawanni? Nasaba kan yissenni makkeda lalenna sesso siwennie 20.000 kata. Angga'ni makkeda ko mannokoi beneta, angga'ni makkeda, "Oh, ye beneku lagi kejar target i 20.000 kata." Makko maniro. Eloni agi. Apalagi, ae, Pak, aja na makkeda ipakarede-redei beneta. Ipakarede-rede na tambah rede tu. Aja makkeda anu rede, na rede memenna, tambah redei. Anu metti lagi, Pak, kada rede femeng. Aga bettuanna? Nulle masalae 10 tahun yang lalu, mebbuki persoalan, Pak, baru, iungki matu 10 tahun yang lalu. Yena riaseng anu metti na rede femeng. Iya, Ibu. Sumber dosata paling banyak dari, alhamdulillah. Maka hikmahnya maulid ini, ikura-kurangi ni yero. Tasadari manenni aleta. Insya Allah. Nah, selanjutnya, bukti cinta kepada Rasulullah selain memperbanyak salawat, kita harus meneladani akhlaknya Nabi. Maga yero ampe kedona Nabitta, salompe madecenna Nabitta. Nabi sudah dijelaskan dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, engkau begitu agung akhlaknya. Akhlaknya Nabi begitu agung. Bahkan di dalam Al-Quran, di ayat yang lain dijelaskan, tadi dibacakan oleh saudari saya, Siti Masyitah. Ini Siti Masyitah teman kuliah saya ini. Ya. Di dalam Al-Quran dijelaskan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik yang patut kita contohi dalam kehidupan kita. Iyenaro Nabitta mancaji camming lebba yale ri aleta, segala aspek kehidupan engka manenni ko Nabitta. Melo bahagia rumah tanggata, contohi Nabi. Melo makessing atuo-tuongetta, contohi Nabi. Makessing assisumpung lolota, contohi Nabi. Nabi begitu luar biasa akhlaknya. Itulah yang harus kita tanamkan pada generasita. Nasaba makkukkue nanae, Pak, Bu, tabe. Mammulani terkikis budaya tabe. Aga yaseng ero budaya tabe? Kadang anak-anakta makkukkue, ko engka Toyota, na de'na namattabe-tabe. Aga yaseng Toyota? Tomatoa yolota na. De? Megani makkukkue malluta-luta mani anak-anak'e. Iya, mammulani terkikis ini budaya tabe. Ternyata itu akhlak yang baik. Labeki yolona tomatoa, tabe-tabeki na. Mabbereki warekkada macoe na idi pelan-pelan. Ya. Itu sebenarnya ajaran kita sudah mulai terkikis. Bahkan anak-anak'e ko siobbi-obbi na de'na je nobbi asenna. Kadang lain-lainni nobbi. Ya, di kampung saya di sana, Pak, aja. Aga nobbireng sibawanna, "We, Asu, lokko mai jolo Asu. Asu, sini ko jolo Asu." Muhammad. Nah, Asu mani mobbireng itu. Ya, kemarin saya safari Maulid di Kalimantan Timur, Samarinda, di Kutai Kartanegara, di Penajam, di IKN itu. Ternyata lettu koro bahasana tauwe. Kada ko sirunti padanna na, "Weh, cok, anjir." Wah, manengka je engka anjir-anjir nateppu. Iya. Ini luar biasa, mulai terkikis. Mammulani de'na makkiade, de'na beradab. Maka inilah jangan sampai mattottongi mammuli, na de'ga perubahan, terutama dalam segi perilaku akhlaknya Nabi tidak ada yang contohi. Iya, tapi terru'mi tu riengka yengngerang, makkeda, iyaro mammuli koro masiji makku-makkue. Sokko tello'na yemi ricarita. Inilah momentumnya untuk memperbaiki diri. Insya Allah. Tambai wita wewe. Berarti tambah-tambah itu wita ceramai. Ne? Tapi ko engka wae, ko parellu tisu jolo tapasadianga. Ya, nasaba mammulani wita melo banjiri mimbarae. Ya, karena saya itu Bapak Ibu namo ber-AC tetta ka masema. Ini tangan saya basah, kaki saya basah. Teh, kalau ada mau saksikan nanti basahnya ini mimbar, taitani. Karena memang dari lahir saya begini, Pak, Bu. Aja tamasela maka de' dorna berfungsi AC we sibawa kipas angingnge, de' makessing. Tapi karena saya memang begini. Jadi ko engka tisu, cukup tisu, saya bisa lap teringat saya. Nih, Ibu, Bapak. Nah, itu hanya iklan ya. Nah, bahkan bukan hanya dalam Al-Quran. Ternyata alena Imam Ja'far Al-Barzanji. Iyenatu engka yaseng Barazanji. Okkoniro maega ladde kisah tentang Nabi. Bahkan ampe kedona Nabitta, Pak, Bu, dibahas dalam kitab Barzanji. Aga naseng Imam Ja'far Al-Barzanji, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, yakhsifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah." Aga nengkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, tau mappakkatuna ale, alena mutojjai ilapi kajena, alena mutotteppangngi pakeanna, alena mutopperrai susunna bembe'na, alena mutottettengi lise bolana. Coba Nabi. Nabi itu, Pak, syadidal haya, matanre siri. Ibu. Ibu. Masiriki narekko engka na masijitta battoa ibangun ri tengngana kampotta, narekko de' talao mai mabbere jama. Aja naifahangngi makkeda uranewe mi je wajib ustaz lo mabbere jama ko masijie. Mohon maaf, Ibu. Itu dulu memang ada sabda Rasulullah. Iyaro makkunraie makessing ko koi bolana massempajang. Tapi itu dulu. Engka yaseng asbabul wurud. Aga ero asbabul wurud? Mapai nengka napau iyaro Nabitta makkeda iko makkunrai kono bolanu massempajang. Nasaba wettunna zaman jahiliyah, Ibu, zamanna jahili'e, makkunrai ko messui pole bolana, ada yang diculik, ada yang diperkosa, ada yang dibunuh. Coba nih. Itu akhirnya Nabi menyampaikan, "Onro manenno bolae, makkunraie." Tapi kalau kita, Pak, sunnah muakkad. Maja'ni makkeda satu anak tangga mancaji wajib. Nah, jadi loki mai ruaki masigitta. Tapi idi makkunrai aja tapahang iyaro. Akhirnya makuttuni lo mai mabbere jama ko masigitta. Ibu, itu dulu Nabi sampaikan karena asbabnya banyak perempuan yang dibunuh. Bahkan ada yang diculik, lebih parah kalau dibunuh. Bayangkan. Sekarang pertanyaannya, Ibu, loki lo mai masiji e, kira-kira niga melo culiki? Eh? Apalagi kalau wita jamaah-jamaah e, ke masjid itu 50 ke atas umurnya. 50, 60 ke atas. Itanai, magi de' taloi di Fung Aji masiji e? Weh, matoa na ustaz. Yang kedua, tokka ustaz, engka amma kallolo culik. Allah. Niga melo culik iko nenek-nenek ni. Jadi loki mai ruaki masigitta. Malu sama Allah kalau kita tidak berjamaah di masjid. Makanya syadidal haya, matanre siri. Masiriki Bapak Ibu, narekko padidi massikampong massajing, sisala-sala, sibombe-bombe. Betul? Masiriki Bapak Ibu, narekko engka ana'ta de' nisseng mangngajie, masiriki Bapak Ibu, ko engka sekke'ta de' tapessui sekke'na. Insya Allah, mudah-mudahan yalani ye sifat tanre asirikenna Nabitta. Insya Allah, matanre siri Nabitta, tanamkan sama anak-anakta, tanamkan kepada generasita, sarekkuang mancaji generasi yang cerdas berakhlakul karimah. Insya Allah. Bahkan Nabi, Bapak Ibu, wattawadu. Aga yaseng wattawadu? Rendah hati, mappakkatuna ale. Nabitta saking mappakkatuna alena, dalam kitab Barzanji juga dijelaskan. Alena, apa, Nabitta tudang mutoi sibawa pakkere'e, tudang mutoi sibawa kasi-asie, lo muto cellengi to malasana, lo muto manterai to matena ri kuburu'e. Coba Nabi. Nabi pemimpin dunia, Nabi seorang utusan, Nabi itu luar biasa. Dijamin surga, tapi Nabitta tidak membeda-bedakan manusia yang lainnya. Pada napakalebbi, napakaraja maneng Nabitta, de' namakkita to kasi-asi to sogi. Lo muto cellengi to malasana. Kita kadang baru jadi pejabat, subhanallah, na de'na namelo celleng-celleng. Toh? Melo pasi mati file, nappa si celleng-celleng. Ya. Ini banyak yang seperti ini. De'na namelo lo mangantara ri kubure to matena. De'na namelo tudangeng sibawa to kasi-asi sibawa to pakkere. Itu banyak. De' to gaga ko Penrange, tapi di Indonesia banyak begitu. Iya. Maka inilah Nabi harus dicontoh, tawadu, mappakkatuna ale. Bahkan Nabi tadi alena muto jai lapi kajena. Aga yaseng lapi kajena? Nah, sandala'na. De'na maega sandala'na Nabitta pada idi. Cindira itu sandala'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yakko idi, wah, masolangi, ya, buda tu ibalu. Weddingngi malli, betul? Ya, bisa kita beli karena banyak dijual. Zamannya Nabi tidak ada. Bajunya Nabi hanya berapa lembar. Ketika robek, Nabi menambal sendiri pakaiannya. Idi makkukue lamaritta, penno bajaju. Alhamdulillah. Bahkan Nabi, alena muto perrai dadi'na gimbala'na, alena muto perrai susunna bembe. Manengka benena? Bembe'na. Lo madosa iye. Alena muto perrai susunna bembe'na. Magi tu? Lain napikkiriki maneng sijamai. Nah, ternyata Nabi luar biasa. Alena muto tettengi lise bolana. Nabi begitu. Ibu, narekko engka lakketta nabantuki, natette-tettengiki ri laleng rumah tanggata, tentu ibu akan bahagia. Betul? Nabantuki lakketta ko bolae massessa. Nabantuki lakketta mannasu, bahkan ko engka penne de'pa napurai bissai, mareppaki idi makkunrai, memmana loloki lakketta sibissai. Alhamdulillah. Yang penting jangan ambil kesempatan, Ibu. Nabantuki lakketta ko bolai, sibuki idi mang-HP. Neh, jangan ambil kesempatan. Itu. Jadi sebenarnya, Pak, saya sepakat itu. Dengan akhlaknya Nabi, dengan tingkah perilakunya Nabi, memberikan contoh kepada kita. Makkeda iyaro idi uranewe, wedding muto tabantu-bantu beneta ko bolae. Alhamdulillah. Iye, Pak, wedding mutoki masseri-seri, wedding mutoki mannasu, Pak, wedding mutoki sessa-sessai pakeatta. Betul tidak, Ibu? Mappattongni ro ibu e, Pak. Iya. Karena itu Nabi seperti itu. Ibu, ada hadisnya Nabi ini saya ajarkan di pesantren di Ujung Lara. Dalam kitab Mukhtarul Ahadis pasal Hamzah, aga naseng Nabitta, "Idza shallatil mar'atu khamsaha," narekko makkunraie najagai sempajang lima wettunna. Tengkalinga, Ibu, ah? Utanaiki matu femeng. Tapala memenni. Narekko makkunrai isuro, apa, najagai sempajang lima wettunna, melaksanakan salat lima waktu. Yang kedua, wasamat syahraha, berpuasa pada bulan Ramadan, kecuali haid, digantikan di hari yang lain. Yang ketiga, wa hafizat farjaha, dia jaga kehormatanna, natutu auratna, de' napita-pitangi auratna. Yang keempat, wa ta'at zaujaha, taat pada suaminya. Apa kata Nabi? "Dakhalatil jannah," makkunrai bangsana ye tama maneng suruga. Alhamdulillah. Apa yang pertama, Ibu, supaya bisa ki masuk surga? Salat. Kedua, puasa. Ketiga, belum. Ketiga, jaga kehormatan, tutup aurat. Keempat, taat pada suami. Maka ibu bisa masuk surga. Bahkan Nabi sampaikan, pintu manapun ibu sukai, tapi tekini ro, tegai melo pintu tattamari tama suruga pammasena Puangnge. Alhamdulillah. Mau masuk surga, Ibu? Maka laksanakan perintah yang empat, terutama taat pada suami. Narekko meloki tama suruga, aja tabiarkangngi lakketta mannasu, massessa, mappel, dan lain sebagainya. Oh, gorani Ibu e. Wuh. Santai, Ibu. Ibu. Tetap, Pak, tetap sibali reso. Yasengnge sibali reso, mitra. Suami dengan istri selalu bermitra. Yepa tu tajaji narekko sibali resoi indo ambota. Betul? Pak Lurah, de' najaji ko lino narekko de' nasibali reso indo ambo'na. Betul? Saya tidak akan lahir di dunia narekko de' nasibali reso indo ambo'ku. Sibali resoi, akhirnya jaji na ko lino ye. Makkumutero rumah tanggae, ko melo bahagia, sibali resoki. Di, aga bettuanna? Nasaba tabe, Pak, makkunraie engka tu masa-masa harus dibantu. Ada masa-masanya harus dibantu. Apa itu? Contoh, haid. Kalau makkunraie haid, biasa bad mood. Apa itu bad mood, Pak? Perasaannya tidak bagus. Ya. Itu perempuan. Bahkan kalau perempuan, bayangkan kalau makkunraie baru memmana, okoni tu, Pak, mareppa tauwe. Luar biasa itu. Saya rasakan, Bapak Ibu, waktu istri saya melahirkan anak pertama saya. Bayangkan nih, de' gaga tomatoa bantuki. Sipaddua-dua mi, messu pole rumah sakit, subhanallah. Memmana loloi kasi beneku, saya harus bantu menjadi laki-laki siaga. Kenapa, Bapak Ibu? Ternyata makkunrai ko baru kasi memmana, de' nulle kasi mappallawangngi. De' mappigau e aga-aga. Nasaba baru-baru sudah melahirkan. Bayangkan itu, Pak. Akhirnya saya turun tangan. Tapi kadang saya jengkel sedikit sama istri. Bayangkan, Pak. Narekko wettunna iyaro memmana lolo, narekko pura nadio anakku, natiwini konroanna ero, nangkani melo matu napabbajajui, na de' nalengka ala-alae. Iya sinobbi. Abi, kasika dulu minyak telonnya, kulupai. Loka si melengi minyak telon. Pura si masuk nasapu minyak telon. Awe Abi, wallupai toi bedda'na kutu yasi lamarie. Muhammad, loka si melengi bedda'na. Iya. Bahkan itu hari sempat, iyaro ko melo ko dio ya anakta, Melo mupake ro, passadia memenni. Supaya de'na tuli mobbika abi, abi, abi. Iya. Pas bajanna nallupaisi. Abi kasih ka dulu popoknya di situ. Abi kasih ka dulu anunya di situ. Makkedaka pada seddi ku mujama-jama kan di. Bahkan engka iyaro wettue jambangi anakna, nalani ro popoe, engka kuro tisu basah, micawe'ni limanna koro. Aga, najello mopi tisu basae, abi elengnga jolo tu tisu basae. Muamma. Cinnaku tette limanna. Meloka micai, Pak. Tabe, Pak. De ulle micai e. Pekkogi loka micai, na iya pattampuri na memmana. Betul? Makanya di situlah sibali reso tauwe. Meskipun saya jongkol-jongkol, jengkel-jengkel sedikit, lo niagi. Iya, idi pattampuri na memmana. Karena memang itu, Pak, mohon maaf, saya tidak mengangkat derajatnya perempuan atau bagaimana. Karena dari dulu memang Nabi sudah mengangkat derajat, harkat martabatnya perempuan. Yang dulu dihina, yang dulu tidak ada itu harga dirinya perempuan. Tapi utusan Allah, seorang Nabi Muhammad lahir, akhirnya harkat martabat perempuan juga diangkat. Alhamdulillah. Kenapa, Pak, harus ki sibali reso? Nasaba engka tellu kodratna makkunraie de nulle napigau uranewe. Aga yaseng kodrat? Takdirnya perempuan, qaddarullah, ketentuan Allah, itu hanya bisa dimiliki perempuan, tidak bisa dilakukan oleh laki-laki. Ibu, saya mau bertanya, Ibu, apa kodratta sebagai perempuan tidak bisa dilakukan laki-laki? Menengka langsung melahirkan. Ya, mattampu jolo tauwe, nappa melahirkan. Hamil. Hamil bahasa Bugisnya mattampu. Pertanyaan saya, Pak, engka ga urane mattampu? De gaga, Pak, ye megai mappattampu mi. Betul itu, maksud saya istrinya. Apa yang kedua setelah hamil? Nah, melahirkan. Aga bahasa Ogi'na melahirkan? Memmana. Engka ga urane memmana? De gaga. Yang manakemi, Pak. Itu. Yang ketiga apa, Ibu? Aga bahasa Ogi'na menyusui? Mappasusu. Pertanyaannya, Pak, engka ga urane mappasusu? De gaga, ye megae. Manengka nasambungi kuro susu mi. Awwe, ndoe. Ya. Ya, maksudna ro, naro susu, susu beruang, toh? Kopi susu, kan susu muto yero. Ah, aja na sembarang pikiriki sih. Jadi itu tiga kodratnya perempuan. Makanya sibali resoki. Secara domestik juga, Pak. Mohon maaf, pokokna nappanang ke paccerama makka ladde makkunrai. Perempuan itu, Pak, secara domestik, terakhir nih, nasaba setengah nih 10. Nah, ternyata secara domestik, yaro jama-jamanna makkunraie, megangngi jamanna makkunrai na uranewe. Mau buktinya, Pak? Yaro makkunraie, nappi moto tinro, napakanjaki memang ni attinrotta. Betul, Ibu? Pura si mati yaro, masserri si mappipaccing ko bolae. Mannasu si, napassadiangekki sianre. Bagi yaro makkoro, de, nasaba kada tutung kabene de napedulikan mappassadia anre. Ingat taat pada suami. Pura si matu massessa si pakeang. Engka anakta beccu lo yantaro massikola, biasa tu makkunrai si lo mantari lo massikola. Betul? Pura si matu lisu si bolae, mappel si, mappipaccing si, pokokna mega. Mannasu si untuk siapkan anre tangasso. Pura si matu yero, ko wenniwi engka anakta kasi anak lolo, tuli terri-terri, melo si patete. Bahkan matu yero wenni bapakna lisu, kada to bapakna lagi melo to. Ya to? Mareppa kasi tu. Makanya di sini naseng Nabitta alena tettengi bettuanna sibali reso metopa najaji tauwe. Insya Allah. Alhamdulillah. Jadi tabe Bapak Ibu, setengahna ni 10. Tenri seddi wettue. Berarti micawe na sijam maccerama di. Nasaba ko malampe ladde ceramai sebenarnya. Nanti ada yang bilang, "Ustaz, ikan cepa, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap, bertele-tele." Untuk itu, narekko loki Pare-Pare, aja tallupai melli mantau, loki Sidrap Lawoi, aja tallupai melli apel. Aga yaseng apel? Apa pella. Dega hubunganna siba ceramae, nasaba purani cappuni pembahasan iye wennie. De to nacappu, maksud saya, waktu sudah, apa, sudah lewat, bahkan sudah 9.30. Jangan sampai Bapak Ibu, jangan sampai malampe ceramae nattama sitengngami. Lebbi moi maponco tapi tama maneng moi daripada malampe tama sitengngami. Betul? Bettuanna ada ceramana lebbi maponco, yang penting tama maneng ku akkaletta. Insya Allah. Untuk itu, mantona apang, makkoniro kapang. Kita berdoa kepada Allah. Sebelum kita berdoa, saya minta kita awali dengan bacaan surah Al-Fatihah. Al-Fatihah itu, Bapak Ibu, Fatihatul Kitab, surah pembuka. Mamuare nabukkaraki sining faffidecenna Puang Allah Ta'ala, nabukkaraki pintu faffidalle'na, abbarakkakenna, kesehatanna, adisingenna, sining anu makessingnge, nabukkareng manekki Puang Allah Ta'ala, khususna ri wanuata ye. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihi niyya wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Begitupun dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Kasihani mereka, ya Allah. Begitu cinta dan mengasihani kami di waktu kecil, ya Allah. Allahumma jam'ana hadza wa jam'una marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma barik lana fi a'malina hadza. Ya Allah, berkahilah kegiatan kami malam ini, ya Allah. Kami memperingati hari kelahiran kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga, ya Allah, ini menjadi saksi di hadapan-Mu, ya Allah, bahwa kami cinta kepada Rasulullah. Semoga berkumpulnya kami di tempat ini, ya Allah, kelak berkumpul di surga-Mu bersama kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, balligh salamina ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan salam rindu kami, ya Allah, kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paletturengngi selleng uddanitta, Puang, lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain. Mamuare engka pappidalle melekki, Puang, untuk mengunjungi dua tanah haram, Mekah dan Madinah, beribadah haji dan umrah, dan insya Allah bisa menyampaikan salam langsung di makam Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Safwatallah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Eh, Puang, paletturengngi selleng uddanitta. Mamuare engkaki sibawa maneng manetti Nabitta ri suruga pammasemu, Puang. Eh, Puang, iyaro engkae lasana, papatarakkai lasana, Puang. Iye megae sussana, Puang, pessui pole sussae, Puang. Iye megae inrenna, Puang, elengngi pappidallemu, Puang. Nawaja maneng leppe maneng inrenna, Puang. Eh, Puang, patturung barakka pammaseng pole langi'e nennia pole tanae, Puang. Khususnya ri wanuata koe, Puang. Wanua Penrang, Puang. Mamuare mupabelaki pole abala-abala paccallammu, Puang. Musibah-musibahmu, linrungi manengngi koe, Puang. Lindungi kami semuanya, ya Allah, dari bala, musibah dan bencanamu, ya Allah. Pattuju manengngi sininna jama-jamanna tauwe koe, Puang. Mabbarakka maneng, Puang. Insya Allah mancaji wanua baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mancaji maneng toni, Puang, tau salama, nasaba mannennungeng makkasuwiyang turusi parentamu, Puang, salama ri lino, makkutoparo matti salama ri esso ri monrimmu, Puang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak Bapak Ibu. Wabillahi taufik wad da'watu wal irsyad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.